Aap, unamminerit pingajussaannut ullormut unammisut kingulliit isiginnaartut tikilluaritsi. Massakkut unammilerput G-44 Qeqertarsuarminngaanniit, IT-79 Nuumminngaanniit. Ullormut unammineq kingulleq. Dommeriulertoq Atiana puiutsiaringa. Mikael. Aap. Unammisut siulliit pissangaqatsiareerluta naligiiffigingaatsiarami, unamminerup aappaa aamma pissanganarlugu naligiiffigingaatsiarami uniffeerusimaareerluta aamma massakkut unammineq naggataaq aamma aalajangiisuusussaq unamminialerput. Dommeriulertoq Mikael Jensen. Ukioq manna imaluunniit dommeriusarnermini naggataamik dommeriuvoq inuttaa naapisimaalaarnerani. Taamaammat inuttaanut pinngitsoorani una dommeriusussaq pingaaruteqannguatsiarpoq. Mikaeli ukiorpaalunni aqutsilluaqattaartartuuvoq arsarnermi dommeriusutut. Tassa dommeri eqqartutsiarnerani isumaqarpunga isiginnaarlugit malunnartoq ukioq manna dommerit sulinerat imaluunniit nakkutilliinerat ajunngeqisoq. Arsarneq tamaasa imannak dommerinik qanga immaqa qangatut oqassagaanni pissutsit massakkut taamaakkunnaarami pitsassuanngoramik aamma dommerit qujanarpoq. Aamma arsarneq pitsanngoriartortillugu dommerit pitsanngoriartuinnarnerat malunnarpoq qujanarpallaaqaarlu. B-67 aallartinnissamut piareerpoq. Dommeri siggarnissaa. Dommeri siggarpoq Mikael Jensen. G-44 anoraa assorlugu aallartipput seqineq saallugu. IT-79 anoraa oqumillugu seqineq tunullugu aallartillutik. Niels Erik iluatsinngitsoorpaa IT-79. Tassa ukua Qeqertarsuarmi G-44 aappaluttuupput, Qeqertarsuarmiutoorlu kimmuunoorput, kimmut saassussisarput, taavalu IT-79 Nuumminngaanneersut. Qalipaat una tungusaq, tungusumik atorput. Kangimut saassussisartillutik. Uani unamminermi tassa aamma naligiinnartoqassagaluarpat tassa. Aputsiaq Olsen iluatsitsingajalluinnaqqinnaarpoq. G-44-minngaanniit kisianni måli uniungaatsialaarlugit. Tassa oqaatigereerikkattutut siusinnerusukkut G-44 måleqarnermut tunngavigalugu, tassannga uani puljemi nummer etsinngornissani qulakkeertussaassuaa. Kisianni qularinngilarput B-79 tunniutiinnarnavianngitsoq. Tassa uani paasereerparput B-67 nummer etsiusoq tassalu nummer toiusup uani massakkut arsartuni ajorsartup unammisussaajumaarpaa tallimanngorpat. Sisamanngorpat. Sisamanngorpat, ja. Tallimanngorpat 40-tussaapput. Taava arfininngorpat unamminerit kingulliit pingasut ingerlanneqassapput, siulleq aallakaatinneqassanngilaq, kingulliillu marluk tassa trinngorniunneq aammalu etsinngorniunneq soorunami aallakaatinneqarumaarluni. Niels Erik periarfissarsioraluarpoq. Kisianni Mads Andersen. Kingumut. Brobergimut. Ilummoorpaa Ilserimut. Alaavik. Målmandilli passangajakkalualaariarlugu tigulluarlugu. Tassa Perip, massakkut Perip siumut tunniuppaa iliminut. Kingumut tunniuteqqillugu. Målmandiminnut utertillugu. RB tungaatigut massakkut saassussineq IT-79 ingerlappaa, ilummoorneqarpoq. Suli saamiata tungaatigut akersuupput. Massakkut G-44 saassussinialerpoq. Aputsiaq Olsen. Peri Fleischer. Carl Peter Streetimut. Carl Peter arsamik ingerlatserusaarpoq. Takusinnaavara inuusuttuaraannguaq unamminerni kingullerni marlunni isersimaqqaarneq ajortoq Norsaq Ulrik maannakkut isersimaqaartinneqartoq qaajuna nummer 30. Qeqqatungaani allanngortitserilaarsimapput Aappaluttut tassa Qeqertarsuarmiut. Tassani aamma peqqutaalluinnaqqissaarpoq ajoraluartumik tassa peqataasinnaannginnarluinnartut, Aqqalu Heilmann kiisalu John Louis Broberg ajoqusarnertut tunngavigalugu turneringimi uani ilaasinnaanngilluinnarlutik, oqaatigimmassuk tamanna soorunami ajuusaarnaraluarpoq. Pissutsit tassa taamaapput. Marco Lynge. Ilmari. Siumut. Qulutannguamik Peri Fleischerimut ingerlanneqaraluartoq. Iluatsinngitsoormat G-44 indkast. Målmandiminnut Peter Berthelsen. Nukunnguaq Zeeb. Nukunnguaq, Angutitaq. Kianut, siumukanneq, Aputsiaq Olsenimut tunniunneqaraluartoq iluatsinngitsoorpoq, kisianni suli paarsipput, G-44-kkut. Niels Erik iluatsissanerpaa, naamik. Ilmari inissisimalluarpoq. Peri Fleischer. Qulutannguaq Titussen. Ilummukanneq ingerlarusaartoq. Ilataannguaq Mørkip ingerlateqqereeraa saamiutungiminnut, Ilataannguaq Mørk kingumut. Tassa uku aamma unammisut puljeminni etsiuniupput. Ajugaasui puljeminni etsiusussaapput. Taamaasilluni aatsaannguaq unammisuni etsiugunik Nagdlunguaq unammisussaassuaat. Tuujugunillu B-67 unammisussaallugu. Pissanganaq qanoq ingerlaneqarumaarnersoq, arsarneq inissikkiartorusaassooq. G-44 ilummut indkastissooq, Ilasiannguaq Martensen. Butchi Olsenimut. IT-79-imi anisinneqarmat indkast aamma. Tassa Noora suli taamaaginnarpoq, sakkukinngilarami sakkortunngilaq, kisianni taamaakkaluartoq malunnarpoq anersaalaarnera. Takanannga imaluunniit maanimiusoorlugu avannaalaarpoq. Paggannerminni Butchi Olsen frisparkiliorpoq. Carl Peter Street. Siumut aqinnissaanut piareersarluni. Tassa IT-79-imi måleriallaqqittortaqarput nummer 33 takullattaasaqattaarparput Hans Ole. Taanna assut isummitsillaqqippoq ungasiakkaanik, ippassaq takunngippoq soorlu målip napasui marloriarluni eqqorai ungasiani sakkortungaatsiartorsuarmik. Aammali Lars Ole aamma tunineqaraangami siorna tungaani arsalerillaqqeqaluni. Inissilluarlugu måleriaraluarpoq kisiannili målmandi ajornartorsiutigivallaarnagu tiguaa. Nukannguaq Zeeb. Mads Andersen. Peri Fleischer IT-79-imi anføreriuvoq arsartuutigaluni træneri. Illuatungaanilu Mads Andersen træneriutigaluni aamma arsartuulluni. Joo. Inooraq Svendsenillu trænereqatigiittarpasipput taakku. Uu, iluatsingajaveqqinnaraluarpaat taakku. G-44-kkut. Mads Andersenimut uterteqqinneqaraluartoq iluatsinneqanngitsoorpoq. IT-79. Iluatsinngitsoorlugu. Taava tuneraannerat kusanarpoq. Eqqissiillutik arsaq ingerlattaqattaarpaat. Ilisiannguamut tunniunneqaraluartoq sakkortunaarneqarpoq. Arsaaffimmi anisiinnarlugu. IT-79. Carl Peter Street. Ilummut indkastissaaq. Peri Fleischerimut. Siumukanneq. Lars Ole. Qanoq issua. Kisianni suli arsaq paarivaa. Talerpiup tungaanut. Qulutannguaq Titussen. Periarfissarsiortoq. Nukaapiap asserluarpaa. Indkast. IT-79-imut. Kingumukanneq Niklas Sommerimut ingerlaarpoq ilummut. Ilummukanneq qeqqanoorpaa. Isertitseriangajakkaluarpoq ala. G-44-lli inissisimalluarnermini forsvari asserpaa. Siuappallapput. Angutitaq. Saamiup tunguminni qeqqanoorpaa. Stolpe ungasinnermut, sakkortunaalaarlugu målmandi ajornartorsiutiginagu tiguaa, IT-79. Ein Marie, siumut Peri Fleischer. Qulutannguaq Titussen arsaq paarsivoq suli. Peri Fleischer, siumukanneq. Lars Ole. Nassakanneqarnermini orlutinneqarami. IT-79-imut frispark. Henrik, Hans Ole. Saamiup tungaanut. Ilinnut tunilluataarpaa kisiannili arsaq tuunaartooramiuk målmandip tiguaa G-44-miut ingerlatsipput. G-44-miuni forsvarit qeqqaneeqataasartoq Inooraq Svendsen isersimaqqaarpoq. Unamminermi siullermi unammineq suli naanngitsoq taarsertikkami ippingusulaarluni seeqquminik taamaattoq uninngalaariarluni iluatsissimariarmat isersimaqqaarpoq massakkut. Tassa Inooraq pingaarutilerujussuuvoq kinguarsimasuni, akimmigaatitsilluartartuugami immaqa G-44 Karl Lund Mathiussen, ja. Aap. Aamma oqaatigigaanni. Suu. Inooraq pitsaanerujussuujuaannarpoq. Quluttunnguartittussaq periarfissarsiorpoq qeqqanoorpaa naqqatigut. Uu! Oj, ja, torrallallugu iserteriarnguatsiarunaraluarpaa kisianni offsidiusimavoq. Joo. Tassa malunnarpoq uani IT-79 uani piffissami kingullermi saassussinerulerusoq. Suu. Niels Erik, siumut. Akusanaq. Norsaq. Arsarli tuunaartooramiuk anisillugu. IT-79. Qutsiakkut siumut. Tassa. Inooraq Svendsenilli kingumut målmandiminnut utertippaa. Peter Berthelsen. Inooqqamut siumut ingerlateqqillugu. Angutitaq arpatassinneqarpoq, qanoq issuamita. Inissilluataarpoq, siumut suli, ai, ala, utaqqilaarsimagami. Assorujussuaq torrallakkaluarpaat. IT-79 forsvari pakasarneqarput. Pakasarneqaraluarput taamatut. Offsidiusimammat. Ilmari. Marco Lynge. Ilataannguaq Mørch, Marco Lyngemut uterteqqaarlugu. Ilataannguaq Mørch. Illuatungaanut, talerpiup tungiminnut. Ilmari. IT-79-imut frispark. Nuka Pia frisparkiliorsimammat aallarteqqeerpulli. Niklas Sommer akiatungaanut ingerlateqqippaa. Marco Lyngemut. Siumut. Hans Juli arpatassinneqaraluarpoq sakkortunaarluguli. Målspark. G-44-mut. Takusinnaavakka G-44-mi kissassimaartitsiuartut immaqa ippigusuttoqalaarsimasoq soorlu. Kisianni aamma seqinneraluarluni pueqqorami. Aamma seqineqanngippat. Suu. Søren. Kinguarsimasuminnut Inooraq Svendsen. Kingumut, målmandimut, siumut. Ilasinnguaq Martensenimut tunniunneqaraluartoq. Arsaaffimmiilli anivoq arsaq. IT-79. Carl Peter Street. Arsaavaa ilummut indkastissalluni. Kingumut Marco Lynge. Peri Fleischer. Ilmari. Marco Lynge. Suli kinguarsimasut. Minik Andersen. Målmandiat. Siumut. Ilataannguaq Mørkiunnguatsiarpoq. Arsaq paarsivoq. Aap, Ilataannguaq Mørk. Peri Fleischer. Lars Ole. Nukannguami saartinneqangajapput suli arsaq paarivaa. Arpatassiivoq. Qanorsuamita. Arsaq sinnip siulliuffigivaa. Lars Ole. Ilataannguaq. Ilataannguaq. Suli kingumut Peri Fleischer. Hans Ole. Soorlu taanna nummer 33. Kingulliungaatsiartoq, kinguangaatsiaqqasut ippassaq kunnaleqqiullugu inissisimaarnaq. Suu, arsaaffiit aamma annertoorujussuaq atortannguatsiaramiuk taassuma. Nummer 33, Hans Ole, IT-79. Defensivit kinguarsimakanni taalaarluni midtbanep qeqqani inissisimarpasipput massakkut. Suu. Ilasiannguaq Martensen, siumut periarfissarsiugaluarluni iluatsitsinnginnami kingumut målmandimut tunniuteqqippaa Peter Berthelsen. Siumut. Niels Erik. Iluatsinngilaali. Peri Fleischer. IT-79 periarfissarsiorpoq. Niklas Sommer, Aatsaannguaq. Kingumut. Mads Andersen, periarfissasi. Aputsiaq Olsen, siumut arpatassinneqarpoq, ingerlarusaarpoq. Saamiuvoq, iluatsippagu, iluatsissinnaassooq. Uara, forsvarili inissisimalluarpoq Marco Lynge. Aputsiaq timimigut nukittungaatsiarpasikkami assut. Taamaattorli Marco Lynge arsaq ajugaaffigivaa. Tassa Aputsiaq saamimminik mooleriallaqqittorujuuvoq, periarfissaq atorluarlugu saamimminik iserteriarsinnaasarpoq. Tassa maluginiarpara ernera. Massakkut reserviusoq, ulloriaqaaq. Aap. Tassa saamissuuvoq. Suu. Marco Lynge. Lars Ole. I-44 siuarsimaniaraluarluni massakkut isertitsigajalluinnaqqissaarpoq Aatsaannguaq. Arsakkani G-44 arsaaffiani immaqa taama oqaatigalugu inissisimanerugajakkami. Aamma I-69, I-69-iliaasi, IT-79 tunioraalluaqattaarami. Suu. Mads Andersenimut indkast tunniunneqarpoq Niels Erik. Niaqquminik imminut patassilaaleraluarpoq iluatsinngitsuulaarlugulu. Siumut IT-79-imi aqunneqartoq. Nukinnguaq Zeebip arsaq tutsiallappaa. Tassa uani aamma kukkunaveersaarnissaq assorujussuaq pingaartippaat. Suu. Kukkuniarannguit målimik naleqariaannaammata. Suu. Nuka Pia. Ai. Arsaq iluatsinniarsarinaani anisittorpaa. Niklas Sommerip. Taamaasilluni Angutitaq Broberg. G-44 saassussiffiata saamiup tungaaniit ilummut qeqqanoorissaaq. Qanormita. Stolpi takinermoorniarpasippoq. Nukannguaq Zeeb ingerlatiinnarlugu måleriaraluarpoq kisianni aamma Mads Andersenip aamma teriaraluarpaa kisianni forsvar inissisimalluaramik. Tassa G-44 saassussittaalersoq malunnarpoq. Soorlu una unamminerit mianersorpasittorujummik ingerlagaluarlutik periarfissarsiulaartorujuit. Tassami. Illuatungaalu. Taamaassapput, Andersen. Allaqqussinnaannginnamik. Suu, immaqa arsaq paarserusaarpoq. Siumut. Niklas Sommer arpatissippaa. Ilasiannguaq. Ja. Lars Ole iluatsitsingajaveqqinnaaraluarpoq, taamaattoq forsvari inissisimalluarpoq Ilasiannguaq Martensen. Siumut anisiinnarlugu. IT-79 ilummut indkastissaaq. Carl Peter Street. Ilasiannguaq Martensen, indkast, siumut. Niels Erimmut, kingumut, Mads Andersen. Arpatissippaa saamiup tungiminiittut. Iluatsinngitsuulaarpaali kisianni aamma Niklas Sommer atualluataarluni arsaq peerpaa. Suli pagganneqallattaalluni IT-79 arsaartippoq. Tassa takusinnaavarput G-44 soorlu taarsiinialersoq. Taakku piareersarput Lukas Svendsen. Aap. Kinaassanerpa, ima saamiata tungaaniittartuullunilu aamma talerpiata tungaaniittarpoq ilaa. Suu. Mads Andersen arsaarsilluaraluarluni tunniussinngitsoorpaa iliminut. IT-79 tigoqqeerpaa. Ilmari qassertippoq. Søren arsaq iluatsingajaveqqinnaarpaa, IT-79 suli arsaq paarivaa. Niklas Sommer. Peri Fleischer. Qulutannguaq, Ilatannguaq Mørch. Marco Lynge. Ilmari. Siumukanneq. Qulutannguaq Titussen iluatsinngitsooraa. Mads Andersen Ilasinnguaq Martensenimut saamiata tungaanut talerpiata tungiminnut ingerlakkaluarpoq kisianni iluatsinngilaq. IT-79 arsaq pagganneqallattaavoq. Inooraq Svendsen. Målmandiminnut Peter Berthelsen. Siumut. Mads Andersenimut. Sakiammikkaluarpaa iluamik kisianni sakkortunaalaaramiuk. Marco Lynge. Forsvarimi inissisimalluarpoq. Putsiaq Olsen aniartorpoq. Aap. G-44 siuarsimasua Aputsiaq Olsen paarlatsippoq. Iserluni Lukas Svendsen. Inooraq Svendsenilu Lukas Svendsenilu qatanngutigiipput G-44-mi arsaattartut. Tassa aamma qatanngutigiit Broberg marluk. Aamma tassa arsaqataapput. Aap, suu. Angutitaq Broberg taavalu Nuka Apia Broberg qatanngutigiit aamma arsaapput G-44-mi. Siumut. Luka. Qanormita Luka. Ai, iluatsinngitsuulaarpaa suli arsaq paarivaa. Lukas Svendsen. Periarfissarsiorpoq. Søren. Suulut. Qanormigooq, qanoq. Ai. Forsvar. Assut Marco inissisimalluaqattaarpoq IT-79-imi unitsitsisaqattaarluni. G-44-miut saassussinerminni periarfissanik ujartuinerminni iluatsitsingajallattaasut assersorpai. Arsarluaqaaq. Mads Andersen. Arsaaffiup G-44 saassussiffia saamiata tungaaniit ilummut. Talinimarsiarpai qanormigooq. Stolpe qaninneq. Oj, målmandi angumeqqaarpaa siulliulluni. Ai. Taamani periartoqanngitsukassaagunaraluarpoq imminut. Bakkisooramik. Niklas Sommer. Innangalaarpoq singernini. Ippigilaarpasippaa singernini saamerleq. Tassa arsaanneq massakkut minutsit 28 sinnilaarlugit ingerlareerpoq suli isertitsisoqaratik tamarmik naligiinnarput immaqa taama oqartoqarneq ajoraluartoq. Suu. Isertitaqaratik naligiinnarput. Aap. Arsaanneq malunnartumik uku iligiit IT-79 G-44-kkullu sissuertutut, mianersortutut, kukkunaveersaartutut arsaraluarlutik kisianni periarfissaasinnaasut tamaasa aallarfigisaqattaaraat malunnarpoq. Neriuppunga Niklas Sommer. Ajoqusernera annikitsuaraassasoq. Arsarluarami. Takusinnaasara naapertorlugu attornera sakkortunngikkaluarpoq aamma soorlu nalunngikkippoq attuallannigaanguilluunniit annernartorujussuarmik. Suu, taamaappoq. Kisianni ajoquteqanngitsunnguugami massakkut tusialaaraluarluni. Ilmari arsaq siumut isummissallugu piareersarpoq. Iliminut tunisaqanngilaq. Angutimma iluatsitsinngitsoorpoq, arsaarteqqipput. IT-79 arsamik paarseqqipput. Ilmari. Niklas Sommer siumut, Peri Fleischerimut, Peri Fleischer siumut. Iluatsinngitsoorpaa, siumut arpatasseriarnini assertikkami G-44 silamut anisippaa. IT-79, indkast. Uani G-44-kkut holditut suleqatigilluartorujuugamik imannak annerusumik nuimasorujummik suli taasisinnaanngikkallaralaarallarpugut. Nukannguaq Zeeb niaqquminik silamut anisippaa. Uasianik misilikkala. Forsvar. Forsvaret eqqoramiuk. Nummer 10, René Lynge Thomsen. Taamaagunarpoq. Isertitseriaraluartoq ungasiani G-44 forsvaria toqqigamiuk anisiinnarlugulu. Taamaasilluni IT-79 hjørnissapput. Hans Ole ilummut qeqqanoorussaaq. G-44 talerpiup tungaaniit. Ilummut skruertumik qanorsuarmik taakku kisianni Nukannguaq Zeebip peerpaa målip tungaanut arsaq aallaraluarpoq sukkasoorujummik. Målspark. Peter Berthelsen, kinguarsimasuunut Nukannguaq Zeebimut. Noah Svendsen. Siumut. Ilasiannguaq Martensen, Lukas Svendsenimut, Lukas arsaq paarerusaarpaa suli. Arsaq suli ingerlappaa. Niels Erik, kingumut. Norsaq. Ulrik. Søren. Illuatungaanut ingerlateqqinneqapallappoq Nukannguaq Zeeb, siumut arpatassiivoq Nukaap Pia. Arsaq paarivaa. Oj. Ingerlavoq suli. Angutitaq. Ilmari forsvarimi inissisimalluarpoq. G-44-kkut Oqaaseqallattaalaarunaraluarpoq soorluuna nutsutsilaaraluarpoq kisianni arsaq ingerlaannarmat fordelimik immaqa taasimasinnaavaa. Suli G-44 arsamik paarsipput. Mads Andersen. Qanormigooq. Qeqqanoorpaa saamimminik Niels Erik. Ai, aina. Ilasiannguaq Martensen måleriaraluarpoq kisianni måli qulaatigatsialaarluni. Hjørnertarfiup appalaartunnguaq. Eqqugajallugu. Eqqugajallugu. Aap. Mads Andersen arsamik paarsilluni siumut saassussinera kusanartorujuuvoq. Tassa Maasip immaqa suli pitsaanerusinnaanerigaluani annaallatsiarnikuugamiuk, arpalluni equsalaarnikuugaluarami kisianni qujanartumik massakkut soorlu malugisimavallaarunnaara. Aap. Ilmari. Arpannermi aamma nuannarisaqarami. Qutatannguaq Titussen kingumut Ilmarimut, Peri Fleischer. Nukappiamit arsaq pikanneqarpoq. Nukappiap arsaq anisippaa. Niklas Sommer, indkast. Siumungaatsiaq. Kisianni Angutitaq Broberg inissisimalluarpoq. Søren. Arpatassiivoq Niels Erik. Niels Erik arpatassinneqaraluarpoq kisianni arsaq takinaalaatsiaramiuk målmandip ajornartorsiutinilu tiguaa. Peri Fleischer. Lars Ole. Kisianni iluatsinngillat, Mads Andersen arsaq paarivaa. Niels Erik arpatassippaa. Talerpiup tungaani, qanormigooq. IT-79. Lars Ole kingumut. Marco Lynge. Peri Fleischerimut. Ilmari. Lukas Svendsen presserivoq. Ilataannguaq Mørkip. Niklas Sommerimut tunniussinnarlugu kisianni nuunneqartoq qanormigooq. Arsaq ingerlatiinnarneqarpoq, qanormigooq, måleriarsinnaavoq. Arpatassinneqarpoq. Tassalu. Qulutannguaq Titussen. Utaqqisimagami. Linjekorteri nappaaqqavoq. Assut qeqqanoornera kusanartorujuuvoq. Kusanartorujuugaluarpoq kisianni utaqqisimannguatsiarpoq. Taakku linjedommeri nappaaqqavoq. Ukkuuna qanoq takusinnaanerparput. Utaqqisimavoq. Ja. Ingaana Ilasiannguaq Martensen arsaq siumut isumminniarlugu immaqa IT-79-imi akornuserneqalaarsimasoq. Suu. Neriuppunga ajutuunngitsoq. Frisparkitut isikkoqaraluarpoq immaqa siggaataasussaagaluarluni. Uani arriitsisinnaanera takuneqarsinnaanera pissiffigalugu attoramiuk. Ilasiannguaq Martensen, suli issiarusaarpoq. Naa, tassa G-44-mut nuannerpallaassanngilaq ajoqusertut aamma amerlagaluttuinnassappata. Pingaaruteqartoq arsartut ajoqusertussagunik. Nuannerpallaassanngilaq kisianni taamaappasinngilaq Ilasiannguaq Maalaannguaq tusialaaraluarluni nikuippoq. Aatsaannguaq IT-79 isertitsigaluarput kusanartumik qeqqanoorneqarluni kisianni tunineqartoq isertitsigaluartoq utaqqisimagami G-44 aallartipput. Niels Erik siumut arpatassippaa Ilasiannguaq Martensen aamma siumut Niels Erimut ingerlateqqillugu Niels Erik siumut saassussivoq. Qeqqanoorpaa. Lukas iluatsinngitsuulaarpaa. Aamma Ilataannguaq Mørch uterluni arsaarsiniaajartornini iluatsilluaramiuk. Ilmarimik Marco Lynge. Tunioraterusaarput. IT-79 aallartinnerminniit tunioraanerat sukkatsiallalaaqqavoq aamma soorlu tunioraanneq paarinerulaaraat. Aamma uanga taamatut maluginiarpakka aatsaannguaq G-44 saassussillattaaleraluarnermini iluatsittumik avataanut atorlualeraluaramikkit. Suu. Tassa talerpiata tungaani avataaniittoq Niels Erik Eriksen sukkasoorujussuusoq nalunngilaat. Taamaattumik immaqa tunioralluarnerunikku iluatsitseriataannagaluarpoq. Aamma kisianni IT-79 nalunngilaa taanna nunanut allanut aamma unammisartuusoq, qanoq ulorianartigisoq aamma annukkatigisoq. Suu, taamaappoq. Nukannguaq Zeeb. Kinguarsimmisoqatiminut Inooraq Svendsen. Siumut ingerlaterusaarnerani arpatassippaa Ilasiannguaq Martensen. Qeqqanoorpaa, qanormigooq. Qanormigooq, qanormigooq, målmandi angumaalluarpaa. Ala. Angutitaq Broberg iluatsitsingajalluinnaqqinnaarpoq. Ilasiannguaq Martensenip kusanartorujussuarmik saassussiinnarluni qeqqanoorluataaraluarpaa kusanartumik. Assut. Arsarliiniulaalaaramiuk angutitap målmandip taamaalilluni annappaa. Tassa aamma taanna takuarput, siullermik G-44 atorluartagaa, backspin, kinguarsimasuni avataaniittut siumut aallartittarlugu. Suu. Nukaapia. Qanormigooq. Måleriarlugu kisiannili. Ilmari toqqiinnarlugu. Aamma. Nukaapia. Saamimminik isertitseriaraluarput måli uniorlugit. Målspark. Tamanna aalallualeriaraangat aamma saassussisarfiit siornatiginnguaniikkatta qiaammisaaraluarlutik kissaammingajattarpugut. Ilaa suu. Nikuillattaalaariaratta kissaammertarpugut. Niels Erik arsaq paarivaa. Suli arsaq paarerusaarpaa. Nukaapiamut. Nukaapia Broberg siumut, angajuminut. Ai. Angutitaq. Suli ingerlapput. Ai, siumut arpatasseriarnani iluatsinngitsuulaarpaa Nukaapia toqqisooramiuk. Uaja. Qujanartumik målmandi unikaallikkaluarsinnarluni siumut aallaariapallakkami. Suu. Norsaq Olsen. Sapaarsivoq siumut. Arpatasseriarnani iluatsinngitsuulaarpaa. Minik Andersen siumut. Marco Lynge. Hans Ole. 70 kinguarsimasui eqqissisimaq. Suu. Nukannguaq Zeeb qajaasaarpoq. Tackle-erivoq. Iluatsittumik Nukaapia arsamik ingerlatsivoq siumut. Isuatungaanut. Angutitaq qeqqanoorivoq. Niels Erimut, Niels Erik arsaq angumerisanerpaa. Suu, angumerivaa, suli arsaq ingerlavoq, Niels Erik arsamik paarsivoq. Mads Andersen. Norsaq. Ilasiannguaq Martensen. Ilasiannguaq Martensen qeqqanooriakkani iluatsinngitsoorpaa. IT-79. Ulloqarsisutut ikkami. Tassa Noora tunnorliulaarunarami. Tasialaarpoq. Suu. Ja. Neriunniarta annerusumik majoqusissanngitsoq. Angut taanna pingaaruteqartorujussuuvoq G-44 ukiornatungaani Nukannguup saani saniani imannak. Suu. Seeqquni ippigilaarnikuugamiuk taannguaq pressertinngikkaluarluni tummarnerlulaannguatsiarpoq. Suu, soorlu. Taamaammat. Aap. Uertuulaalaarsimavoq. Ukiut siuliini Inooraq Svendsenip seeqqumigut ajoqusilaarnikuuvoq, imaluunniit ajoqusinngaatsiarnikuuvoq nikittoorluni. Taamaattoq ajoqutigiinnagu massakkut arsannguatsiaraluarpoq, massakkut singerniaq apassuppat. Tassa aaqqissuunneq taamani suliarinerani aamma eqqaaqqaalaartariaqassavarput, tassa ukioq manna timersoqatigiiffimmi G-44-mi ukioq pingaartorujussuuvoq, tassa ukiut 80 nalliuttorsiutigivai. Taamaattumik naggataarnersiornerit arlariit ungasinngitsukkut pereersorput utoqqasaat. Kiisalu ukioq massakkut ingerlaartut inersimasut ingerlallugit. Timersoqatigiiffik taanna ukiorpassuarni ingerlanermini oqaluttuassarpassuaqaraluarpoq. Oqaatigerusupparali aamma taanngitsorumanagit tassani pilersitsisut massakkut soorunami qanganngoroorsut tassa Karl Møller, Thomas Wille, kiisalu Berthelsen. Hans Egede Berthelsen. Taakkua tassa aallartitsisimasut oqaatigisarpaat. Taamanikkut unammersuartarsimapput Qullissanit Diskobugtimi ilai ilanngullugit. Nuannertarsimaqaat. Taamaassaaq. IT-79 ilummut indkasteriaramiuk timersortartorpalaarlutik G-44 tunniullugu. G-44 ingerlatsitserusarput massakkut. Siumut målmandi siumuatsiaq aqippaa Niels Erimmut. IT-79 oqaluttuassartaa ilisimavallaanngikkaluarlugu tusarpara Danmarkimi timersoqatigiiffiit, inuit timersoqatigiiffiat 79 uanga nammineerlunga arsaqataaffigisartagara Nuummut nuussimagaat oqartarput. Aap. Arsaattarpugut taamanikkut arbejderklasse seriaani taaneqartartut. IT aamma ukiorpannarpoq tamatigut finalerundinut annguttarluni. Taamatut aamma soorlu G-44. Lukka periarfissarsiorpoq kisianni iluatsinngitsumik. Nannguarsiip. Arsarfiup sinaanut anisippaa, niaqqummillugu. Minutsit 45 ingerlasimalereerput, dommerip ilassutaa 3 minut massakkut ingerlarusaarpoq, arsaanneq naligiiffiuvoq, suli isertitsisoqanngilaq 0-0. Naluara mianersukannertutut inissisimagaluarlutik kisianni periarfissat takugaangamik saassussipallartarput tamarmik illuatungaalu. Nannguarsiip illuatungaanut Ilasinnguaq Martensen. Tassa qujanartumik ajunngilaq, Ilasinnguaq aamma anneraluarami. Takinaartoraa Hans Ole arsamik siumut arpatassiivoq, qanormigooq. Peter Berthelsen, sammeralugu tiguaa. Nannguarsiip. Siumut, Søren. Nuka Pia, kingumut. Nannguarsiip. Mads Andersen. Inooraq Svendsen. Ilasinnguaq Martensen. Norsaq siumut aallarpoq. Kisianni Marco Lynge aamma oqilasuukasiugami forsvarimi IT-79-imi inissisimalluarpoq atuallaqqilluni. Tassa aamma uani uanga amigaatigivara ukioq manna siornaakkuninnga pitsaanerujussuusartoq arsaqataatsiarpormi Aputsiaq Andersen. Ukioq manna maluginiarpara isersimaqqaartinneq ajoraat. Aap, suu. Paarlatsissamaatini issiasoq takuara. Arlaannik ajoquteqartarsimasimanerpoq imaluunniit sungiusarnera apeqqutaasimanerpoq naluara aamma. Inuttaa aperinnginnatsigu. Inooraq Svendsen tusiappoq. Målspark. Minik Andersen. Eqqissiivilluni. Tassa inisseqqilaartarlugu. Siumungaatsiaq qutsiakkut. IT-79 siumut ingerlateqqikkaluarpaa kisianni dommeri siggarpoq. Første halvleg. 0-0. Tassa pissanganaq. Ajornaqaaq, suu. Mianersukannertumik arsaapput kisianni periarfissanik takkuttoqaraangat saassussisarlutik. Mumillutik aallarteqqileriarpata uteqqissuugut massakkut pausilaarallarpugut.